Ndikupatsani moni abwezo kondedwa nonse kumene munionera mu dzina lopambana la Yesu Khristu. Tiye tizikhale na anthu oyamikira, anthu othokoza. Ndipo chinthu chachikulu chimene tikadani tithokoze ni mphatso ya mtengo wapatali imene Mulungu anatipatsa, imene ni Yesu Khristu, amene anabwera pano pa dziko lapansi kudzafa pa mtanda pa chifukwa cha zochimwa za inu ndi ineyo. Ni mphatso ya mtengo wapatali kuposa china chilichonse chimene munthu angatipatse pano pa dziko lapansi. Chifukwa Baibulo kuti amene akhulupirira Iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Kaya munthu atakupatsani galimoto kaya ndalama, zonse zingakupatseni inu moyo osatha. Koma ni mphatso yokhayi ya mtengo wapatali imene Mulungu anapereka, imene ni Yesu Khristu, yakuti tipatse ife moyo osatha, kuti munthu asadzafenso, angakhale imfa impeze koma akhale nawobe moyo ochuluka. Chimene Mulungu anachita pa inu ndi ineyo. Ndipo kuti chitheke chimene chichi zinasweka kuti Yesu Khristu adzipereke moyo wake ngati sembe, ndipo anafa imfa yowawa ngati imeneyi, anatunduzidwa, anakwapulidwa, anavekedwa chisoti cha minga, anafa zowawa zonse zija, chifukwa chakuti pa mtima pake padali inu ndi ineyo, kuti pali mwana wanga Faisoni pena pake amene adzaonekera asatayike, kuti pali mwana wanga unena inuwo. Ndipo anachitololera kuti angelo ake amene akanatha kubwera kudzamenyera nkhondo ija kumpulumutsa, kuti akhale pachete pamene, chifukwa chakuti amafuna atsirize dipo lonse la chiwombolo limene, chifukwa cha inu ndi ineyo. Ndiye mukuona abwezi, tisadzichepetse, tisadzichepse, tisakhalebe mu uchimo. Haleluya! Kuyamikira kwathu pa chimene chichi nchakuti ife tisayendebe mu uchimo, koma m'malo mwake tigonjere, tigwade kwa Iyeyo, tivomereze kuti Yesu ni Ambuye. Ngati tivomereza kuti Yesu ni Ambuye, zitanthauza kuti sitiyendanso monga mwa zilakolako zathu, zilakolako zathupi, zilakolako za dziko lapansi, koma tsopano tiyenda mu chifuniro chake. Iye akhale olamula moyo wathu, tiyenda mu mzimu, sitiyendanso monga mwa tchimo, mwa zipatso zake ngati dama, zigololo, kutukwana, kuledzera, kusuta, nyanga, madano, sanje, zithuma, nyanga. Sitiyendanso mu zimenezi, koma tiyenda tsopano mwa mzimu, mu chifuniro cha Atate wathu akumwamba. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha nthawi mtengo wapatali mwatipatsa ngati yayo, tikamvenso mawu anu mwapaderadera. Lolani mzimu wanu woyera abwere afulumizitse mawu ku miyoyo yathu, kulemewa dzina lanu, mmene mu dzina la Yesu Khristu mpha zonse chiyamiko. Amen. Tiwerenga Baibulo athu buku la Akolose. Akolose 2 verse yake ya 16 kulekeza 17. Baibulo likuti chifukwa chake munthu aliyense asakuweruzeni inu mchakudya kapena mchakumwa, kapena kunena tsiku la phwando, kapena tsiku lokhala mwezi, kapena la Sabata, ndizo mthunzi wa zili mkudzazo, koma thupi ndi la Khristu. Ndiye tiwerenganso ku Aheberi kumeneko, Aheberi 10 verse yake 1. Baibulo likuti pakuti chilamulo pokhala nawo mthunzi wa zokoma zili mkudza, osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo, sichikhozatu ndi sembe zomwezi chaka ndi chaka zimene azipereka kosalekeza, kuwayesera angwiro iwo akuyandikira. Ndiye pamene tawerenga apa timafuna tipitize phunziro lathu la chilamulo, kukhala nawo mthunzi wa zokoma zili mkudza, koma tingosintha tayito imene ingokhala chisomo ndi chilamulo. Chisomo momenyana ndi chilamulo, chilamulo momenyana ndi chisomo, tipanga mwachoncho, koma ndi phunziro lomwelo langosintha chabe tayito. Ndiye tinaona ulendo wathu uja kugawani, monga amene Paulo akufotokozera ku Akolose komanso ku Aheberi, akuti chilamulo unali chabe mthunzi wa zokoma zili mkudza, chimene ni Khristu Yesu, kapena kuti ubatizo wa Mzimu Woyera. Chimene chilamulo chinali unali chabe mthunzi umangolalikira. Ndiye pokhala kuti chenicheni chinapita, tinaona kuti chakalechi umene mthunzi unachoka, tsopano chinabwera chani chenichenichi. Tinaona zonsezo.
komanso tinaona kuti ena amakakamirabe mthunziwo, amafunabe azikhabe pasi pa goli la chilamulo, koma akufunabe akhala akhristu. Amakakamirabe kusunga masabata, amakakamirabe kusamadya nyama zakuti zimenezi zinali mu pakeji ya chilamulo. Koma tinaonanso monga mene Petro amakambira kuti anthu akewo Ayuda chilamulochi chimakanika kuwasenza. Ndiye Petro amauza azitumiki kuti asayike goli limenelo pa mitundu, kuwauza izi za mdulidwe, zosunga masabata, nyengo zakuti zimene Ayuda amasunga, zimene Paulo akuti chabe mthunzi wa zokoma zili nkudza. Ndiye anthu amene amakakamirabe kumasunga za chilamulo izi, iwowa amafunika azichisunga chonse, mdulidwenso azichita. Mukhoziona kuti zina sachita zimene amachita pasi pa chilamulo, mdulidwe sachita. Ndiye zimafunika vumbulutso, zimasweka kulumikiza bwino kwa Mulungu kuti lidziwe chenicheni chimene chichifuno cha Mulungu kumoyo wathu. Ndiye Petro, a Paulo, a Filipo ndi ena onsewo samachita nawo zimene zosunga sabata mwathu, koma akuti inali chabe mithunzi ya zimene zili nkudza ya zokoma zenizeni chimene ni Ambuye Yesu Khristu. Ndiye kunalinso kupha nyama za sembe kumene kuchilamulo, mbuzi, nkhosa, zimene Paulo akuti sizikadapanga iwo akhale angwiro. Haleluya! Ndiye timaona kuti Mulungu anadzatipatsa sembe angwiro ya mbambande, imene Ambuye Yesu Khristu amene, imene Yohane polalikira amadonani mwana wankhosa ochotsa tchimo la dziko lapansi. Sembe angwiro yakuti imachotseratu tchimo, imachotsa ni khumbo lomwe lakuchita zoyipa mkati, kuti ukamazionanso zinthu zijomanyasidwa moyo mwawo. Haleluya! Nchimene sembe imene imachita. Ndiye ngati mukakamirabe chilamulo, tango mapharisoni sembezi muzipha mbuzi, nkhosa, zina zonsezo. Koma izi zinachotsedwapo chifukwa chenicheni chinafika, sembe yeniyeni yangwiro inafika, imene Ambuye Yesu Khristu kunatha. Haleluya! Anapereka for all. Kuteroko lili pasi pa chisomo. Petro akutero sitimeneyanso tikhale pa goli la chilamulo chimenechi. Haleluya! Koma chilamulo chimenechi pokhala kuti ni mthunzi, Brother Branham akuti muli kagawo kakuwala mu chilamulochi, ni mmene mthunzi umakhalira. Mkuwala kwa mwezi ni mthunzi wakuwala kwenikweni kwa dzuwa kwina kwake, ni mmene mwezi umachitira. Ndiye mmakhala ndithu kakuwala mu mwezi muja kwakuti umathoona ndithu china chake. Mkuwala kwa mwezi kuja ni mmenenso chilamulo chilili, muli kagawo ndithu kakuwala. Tili modzi, sikuti popeza tafotokoza kuti unali chabe mthunzi ndiye kuti ni mdima okhaokha. Ayi, sichonchomwe. Haleluya! Ndiye kuti chipangano chake tisamachigwiritse ntchito. Ayi, sichonchomwe. Haleluya! Chifukwa Mulungu wa kuchipangano chake ni Mulungu wa chipangano chatsopano, ni Mulungu mmodzi. Komanso Paulo amene mukamuona mu zolemba zake, muona kuti gwero la zolemba zake zochuluka amatenga ku chilamulo, amalenga chilamulo kenako numalenga chipangano chatsopano. Mzimu Woyera amamuwuza kupyolera mu zimenezi kuti unali chabe mthunzi wa zinthu zili kutani, zili nkudza. Iyeyo sanachilitayi, amachiwerenga. Haleluya! Koma zimafunika chani? Vumbulutso. Ndiye Mkhristu amagwira mbali zonse chipangano chakale ndi chipangano chatsopano, koma mwa vumbulutso, monga mmene mphungu imachitira, imauluka ndi mapiko awiri. Haleluya! Khristuso amenenso ali wauzimu amaulukanso ndi chipangano chakale ndi chipangano chatsopano kumapalasa pamodzi, koma mwa vumbulutso mwa mzimu. Chifukwa Paulo akuti lemba limapha koma mzimu umapeka chani? Moyo. Chifukwa mwa Mulungu wopanda Mzimu Woyera akhoza kusocheretsani, osachiona nkutayikabe. Haleluya! Munali kuwala mmene momwe. Ndipo tikuona Paulo akulemba zinthu zina ku chipangano chatsopano kutipatsa ife amitundu. Gwero lake lili zinthu zimene zinalembedwa m'chilamulochi. Mwachitsanzo tikawerenga kwa 1 Korinto 14:34 kumeneko, Paulo akuyankhula kwa Korinto
kuti mpingo woyera mtima akazi akhale chete, sikuloledwa kwa iwo kuphunzitsa kulalikira ku Timoteyo, kwa Korinto, monga mmene malemba amene nakupatsaniwo aunena kwa Korinto ku Timoteyo. Ndipo Paulo akuti monga chilamulo chinena, zinali mchilamulo zimenezo zinaperekedwa ndi Mose kuti mukachisi akazi akhale chete. Ndipo timamuona ku Exodo 28 kumene ku Mose akuyankhula kuti asembe akhale ana amuna okhaokha Aaroni. Ni mmene chipembedzo chimachitikira. Ndipo tikumuonanso Ambuye Yesu Khristu atenga ophunzira ake 12 amuna okhaokha. Haleluya! Ndiye mukhoza kuona abwezi kuti Paulo atengabe chomwecho, Ambuye Yesu Khristu atengabe chomwechobe kuti azitumiki ake atumwi ake akhale amuna. Monga nanena kuti Mulungu wa chipangano chakale ndi Mulungu yemwe wa chipangano chatsopano. Yehova wa chipangano chakale uja na Ambuye Yesu Khristu wa chipangano chatsopano. Haleluya! Ndiye Paulo atengabe zomwezi ni kuzipereka kachidwe ka mkachisi. Haleluya! Ndiye Mulungu safuna akazi olalikira mu mpingo wake, akuti chimanyazitsa. Ndipo ngati iwe mkazi olalikira ulipo iwe, haleluya, kaumalamulira mamuna, ngati uli mwana wa Mulungu ungogonjera kuchimene mawu a Mulungu aunena. Palibe wamkulu posa Mulungu, kuposa chimene Mulungu anena. Ndipo Paulo achita challenge pa vesi imene akuti kaya munthu adziyesa wauzimu kaya ali mneneri, koma adziwe kuti zimene iye aunena zili lamulo la Mulungu, si iyeyo ayi, koma lamulo la Mulungu. Ndiye zimakhala zodabwitsa kuti muzikana ndi Mulungu wa mtundu wanji amene mapembedza inu, wakuti zinthu zimene akuwuzani simufuna muchite, mufuna muzichita zinthu mwa njira yanu. Kaya munena kuti kakhoza kupulumutsa, Mulungu amadziwa zonsezo. Mwana wa Mulungu amanguti ameni nakhulupirira ku chimene Mulungu akunena. Simudzaonepo m'Baibulo m'busa wachikazi, olalikira wachikazi, mphunzitsi wachikazi, simudzaonapo. Mulungu amagwiritsa ntchito amuna olalikira 12 atumwi amuna okhaokha, amene amakhazikitsa matchalichi amuna okhaokha. Ena akuti afebe pakuti amatumikira koma osati mwa njira ngati yophunzitsa mawu a Mulungu. Telimodzi ntchito imene inali amuna na amene amachita. Telimodzi ndesi kuti Mulungu amadana akazi ayi amakonda monga somene amakonderana amuna. Telimodzi amatikonda chimodzimodzi. Koma pali chifukwa Paulo akuti Hava na amene ananyengedwa, koma mwamuna sanadani sananyengedwe. Ndi akazi wanchida chofoka ngati muzayika m'malo olamulirawo akusokeretsanso ngati mmene Hava anasokeretsera mtundu wake. Paulo akutero Hava na amene amakudani na amene ananyengedwa osati mwamuna. Ndipo lamulo limene linabwera chifukwa cha kunyengedwa kwa mkazi uja. Mulungu pa thembero pontembeya ananena kuti mwamuna adzakulamulira inu. Chifukwa chani? Wanyengedwa iye, wasokeretsa mtundu wa anthu. Telimodzi ndiye tiye tingomvetsa, tingozitenga mmene Mulungu anazikhazikira. Kenako Mulungu atidalitsa, Mzimu Woyera aziyenderera. Koma mukapotoza, Mzimu Woyera salowerera mu zinthu ngati zimene. Muzingompembedza Mulungu pachabe, mungopanga chabe chipembedzo. Chinthu china chimene tikuchiona chikupitirirabe kuchilamulo kwa mapereka chakhumi kwa asembe, chimene chimapita kwa asembe. Brother Branham pobwera akuti zimenezo sizachipangano chakale. Ena amangoti anzachipangano chakale zimenezo, koma ayi tikuziona zikupitirirabe. Mkhristu weniweni amasweka azipereka chakhumi. Haleluya! Amaso tikuona kuti Deuteronomy 22 kumene ku verse ya 5 ngati sinulakwitsa, Mulungu akuyankhula kudzera mwa mtumiki wake Mose kuti mkazi asamve chovala cha mwamuna, mwamunanso asamve chovala cha mkazi. Ndiye tikumuonanso mtumiki wa Mulungu amene Brother Branham akubweranso pomwepo kuti nchonyazitsa kuti mkazi avale chimene chili chovala cha mwamuna, kumavala matrauza. Tena kuti Mulungu wake ni mmodzi wa chipangano chake ndi chipangano chatsopano. Mu chipangano chakale kusikuti mungode kuti anzopana ntchito za chipangano chakale, ayi, Mulungu wake ni mmodzi amene timampembedza. Muli kagawo kakuwala, izi zakuti usachite chigololozi, usachite umboni onama, zonsezi ni chifuniro cha Mulungu ndithu. Ndipo Mulungu lero lino mu chipangano chakale sagwirizana nachobe chigololo, sagwirizana nawo umboni onama, akadalibe Mulungu yemweyo. Haleluya!
ndiye monga nanena zimafunika kulumikiza bwino mwa mzimu woyera. Tipitiriza, Ambuye akudalitseni.